Óbólusettir COVID-sjúklingar sem liggja á Landspítalanum eru einkum ungir karlmenn, erlend verkafólk og yfirlýstir andstæðingar bólusetninga. Yfirvöld reyna að ná sérstaklega til þeirra sem hafa síður aðgang að bólusetningu í heimalandi sínu. Frambjóðandi sem kærði framkvæmd alþingiskosningana í Norðvesturkjördæmi segir að málinu verði skotið til Mannréttindadómstóls Evrópu ef alþingi staðfestir niðurstöðu seinni talningar í kjördæminu. Óeirðir brutust út í Rotterdam í Hollandi í nótt þegar hertum sóttvarnaraðgerðum var mótmælt. Þúsundir mótmæltu einnig í Austurríki í dag. Bæjarstjóri Árborgar segir gríðarlega óvissu ríkja byggingaframkvæmdir á Selfossi vegna skorts á sementi og öðrum byggingarefnum. Í Úlfarsárdal bíða glænýir heitir pottar eftir því að fyllast af fólki. Þar verður Dalslaug, 8. almenningssundlaug Reykjavíkurborgar, opnuð miðjan desember. Gott kvöld. Fleiri óbólusettir en bólusettir COVID-sjúklingar hafa verið lagðir inn á sjúkrahús undanfarna daga. Verkefnastjóri farsóttanefndar segir þetta hlutfall breytilegt og þurfi því að taka með fyrirvara. Óbólusettir eru einkum ungir karlmenn, erlend verkafólk og andstæðingar bólusetninga. Síðan fjórðabylgja braust út í ágúst hefur hlutfall innlagðra sjúklinga sem eru bólusettir verið hærra en óbólusettra. Þangað til á miðvikudaginn þá urðu óbólusettir fleiri eins og sést á þessum tölum frá Landspítala. Verkefnastjóri farsóttanefndar segir að það þurfa að taka þessum tölum með fyrirvara. Þær breytist hratt dag frá degi. Því þetta eru svo litlar stærðir og það þarf svo lítið til þess að hreyfa tölurnar verulega mikið til. Í þessari bylgju hafa rúmlega 190 þurft sjúkrahúsinnlögn og 40% þeirra eru óbólusett. Þessir óbólusettu eru fulltrúar fyrir svo lítinn hóp. Það er eiginlega það sem ég held að við þurfum að horfa betur á og síðan að þetta reyna átt okkur á því hvernig þessi óbólusetti hópur er samsettur. Óbólusetti hópurinn skiptist í þrennt, segir Hildur. Það eru ungir karlar, bæði íslenskir og af erlendum uppruna, sem hafa ekki komið því í verk að mæta í bólusetningu. Og svo eru þetta í þessum hópi einn og einn sem er bara á móti bólusetningum. Ég vil bara trúir ekki á COVID og þeir veikjast líka. Heldur að þeir séu meira fylgjandi bólusetningum núna þá eftir að þeir veiktust? Ég held að það séu allir gangur á því. Fréttastofu er kunnugt Íslendinga sem hafa á samfélagsmiðlum lýst andstöðu við bólusetningar og hampað öðrum aðferðum gegn veirunni, en veikst alvarlega og þurft að leggjast á sjúkrahús. Þriðji hópurinn sem þarf að leggjast inn og er óbólusettur er fólk sem kemur frá útlöndum til að vinna hér á landi. Sem að er ýmist þá hefur verið búsett hér jafnvel til lengri tíma eða er að koma til vinnu í stuttan tíma og er ekki endilega á móti bólusetningum en hefur jafnvel bara ekki haft aðgang að þeim í sínu heimalandi og veit ekki hvernig þá að fá bólusetningu hér. Þannig að þar er svona verk að vinna. Það er búið að skoða það hvort það sé hægt að bólusetja eða bjóða bólusetningu á landamærunum. Það eru ákveðin vandamál því bara út af viðkvæmnin í bóluefninu og hvernig ná þá að blanda og geyma það og annað slíkt. Þannig að það er svo snúið. En við erum að reyna að ná til þeirra með ýmsum hætti og gegnum svona ýmsa tengiliði sem við höfum auðvitað í þessu samfélagi og meðal annars er í átaksverkefni sem við erum að skoða ósamþykkt íbúðarhúsnæði þá er verið að dreifa upplýsingum bólusetninguna og benda þessum einstaklingum á það að hún bjóðist hér ókeypis. Frambjóðandi sem kærði framkvæmd alþingiskosningana í Norðvesturkjördæmi segir útilokað að sætta sig við að seinni talning í kjördæminu fá að standa. Málinu verður vísað til Mannréttindadómstóls Evrópu ef alþingi staðfestir þessa niðurstöðu. Undirbúningsnefnd fyrir rannsókn kjörbréfa leggur nú lokahönd á greinagerðum rannsókn á framkvæmd þingkosningana í Norðvesturkjördæmi. Greinagerðin verður gerð opinber í byrjun næstu viku. Samkvæmt heimildum fréttastofu leggur nefndin fram tvo kosti sem alþingi þarf svo að greiða atkvæði Í fyrsta lagi að boða verði til uppkosninga í Norðvesturkjördæmi verði sú tillaga felld, mun alþingi greiða atkvæði lögmæti kjörbréfa allra þeirra 63 þingmanna sem voru kosnir á þingi í síðustu kosningum og þar með staðfesta seinni talninguna í Norðvesturkjördæmi. Ef meirihluti alþingis staðfestir ekki kjörbréf þingmanna, verður að boða aftur til kosninga á landinu öllu. Ekki verða greitt sérstök atkvæði kjörbréf þeirra þingmanna sem náðin á þing eftir að atkvæðin voru endurtalin. Atkvæðagreiðslan fer væntanlega fram á fimmtudag. Samkvæmt heimildum fréttastofu eru afar skiptar skoðanir málið innan þingflokka. Líklegt þykir að meiri hluti sé fyrir því að hafna uppkosningu og láta seinni talningu í Norðvesturkjördæmi standa.
5 frambjóðendur sem duttu út eftir að atkvæðin voru endurtalin kærðu framkvæmd kosninganna. Ríkur vilji er meðal margra þeirra að skjóta málinu til Mannréttindadómstóls Evrópu ef Alþingi staðfestir seinni talninguna. Guðmundur Gunnarsson er einn þeirra en hann leiddi lista Viðreisnar í kjördæminu. Ef að það verður niðurstaðan sem ég ennþá neita að trúa að við ætlum að setja okkur sem ungt lýðveldi á táningsaldri í rauninni í þau spor að þá sjálfsögðu getur maður ekkert annað heldur en fyllt málinu alla leið. Það er bara í rauninni ekkert annað í boði. Ég er alveg samfara það að sagan, ef að við ætlum að fara þessa leið að umbera svona vinnubrögð og þennan afslátt og sýna í rauninni bæði kjósendum í kjördæminu og lýðveldinu þessa lítilsvirðingu, að þá mun sagan dæma þetta mjög hart. Hún mun ekki fara okkur mjúkum höndum og það munu dómstólar erlendis ekki heldur gera. Þúsundir mótmæltu hertum COVID-takmörkunum í Austurríki og Hollandi í dag. Til óeirða komi í Rotterdam í nótt, lögregla skaut viðvörunarskotum og særði 2. Umdæmisstjóri Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar í Evrópu, Hans Kluge, lýsti í dag yfir þungum áhyggjum að þróun faraldursins í álfunni. Metfjöldi smita hefur greinst síðustu daga og reglur hafa því víða verið hertar. Þúsundir hlýttu kalli andstæðinga takmarkana í Vínarborg í Austurríki í dag og mættu og mótmæli. Hertar aðgerðir í Austurríki taka gildi á mánudag. Fólk á helst að vinna heima og ekki fara út nema eftir nauðsynjum eða til að hreyfa sig. Þá verðu skylda að láta bólusetja sig gegn veirunni. Hertum reglum var einnig mótmælt í Hollandi í nótt og í dag. Kveikt var í lögreglubílum og mótmælendur hentu steinum að lögreglu sem skaut viðvörunarskotum og hæfði 2 mótmælendur sem særðust. Dit zijn ook gewoon wat mij betreft criminele samenwerkingsverbanden, dus echt georganiseerd crimineel. Staat ook los van demonstreren. Dit is alleen maar gericht op het aanvallen van de politie, het molesteren, proberen te molesteren van politiemensen en ook brandweerlieden. Í Hollandi hafa flugeldar verið bannaðar á gamlárskvöld annað árið í röð. Þetta er gert til að auka ekki álag á heilbrigðiskerfið. Skortur á sementi og öðrum byggingarefnum farin að setja strik í reikningin hjá verktökum á Selfossi en þar eru mikil áform nýbyggingar. Óvissan gríðarleg, segir bæjarstjóri Árborgar. Gert ráð fyrir 500 nýjum íbúðum á Selfossi á næsta ári ef áætlanir ganga eftir. Íbúðum mun fjölga 10% sem það mesta frá stríðslokum. Árleg fjölgun á þeim tíma fram til þessa hefur verið 3%. Það er kannski bara skemmst úr þessu að það er gríðarlega óvissa. Menn eru í misræfnri aðstöðu, samningsaðstöðu við steypustöðunar að fá steypu. En allir eru svona með nokkrar áhyggjur af þessu. Einhverjir þurfa aðeins að hæja hjá sér nú þegar. En það er búið að fresta ákvörðunum verðhækkun á steypu sem átti að taka gildi næstu áramót sem átti að vera 40% hækkun. En nú er algjör óvissa hver hækkunum verður og það kynni að verða að það verði enn meiri hækkun heldur en þessi 40%. Vandræði hafa einnig verið með timbur og innflutning á því og aðföng á kampstáli. Bæjarstjóri Selfoss segir engan vafa leika á því að hækkanir á byggingaefni muni hafa áhrif á íbúðaverð. 40% hækkun á sementi skilir sér í 20% hækkun á steypu sem fari svo út í íbúðaverð. En að einhverju leiti hefur líka óeðlilegur fasteignamarkaður í Reykjavíkuborg valdi því að ég held að hækkanir á fasteignum séu meiri heldur kannski innistæða fyrir. Og það sem við sjáum að fólk úr Reykjavík sem ákveður að flytja úr bænum og út á land að það ber með sér þennan vilja til að greiða miklu meira fyrir eignir heldur en hefur þekkst á þeim svæðum og þetta er líka drag upp verð á fasteignum. Það að segja Reykvíkingar eru bara farnir að gúddera ofur verð á fasteignum og það er auðvitað hluti af málinu. 18 ára bandaríkjamaður sem skaut 2 til bana og særði 1 alvarlegi mótmælum í borginni Kenosha í fyrra var sýknaður af kviðdómi í gær. Niðurstaðan umdeild og segir varaforseti bandaríkjanna ljósta enn sér langt í að dómskerfi verði réttlátt. Lögreglu, ofbeldi og kynþáttahatri var mótmælt í Kenosha í Wisconsin ríki í ágúst í fyrra eftir að lögregla særði Jacob Blake.
Mótmælin höfðu staðið í þrjá daga þegar hinn 17 ára gamli Kyle Rittenhouse gerði sér ferð frá Illinois-ríki vopnaður AR-15 sjálfvirkum rifli. Fleiri vopnubúnir menn hefðu komið saman til að verja eignir fyrir skemmtum í mótmælunum. Honum fannst sér ógnað og skaut tvo til bana og særði einn alvarlega. I personally don't like people carrying AR-15s around. You know, there was so much anger and so much fear in Kenosha on August 25th that people did arm themselves. Kviðdómur komst að þeirri niðurstöðu í gær að þetta hefði verið sjálfsvörn. The verdict really speaks for itself. As many of you know, I've spent a majority of my career working to make the criminal justice system more equitable, and clearly there's a lot more work to do. Will somebody be emboldened to say, hey, you know, Rittenhouse got away with this, and so I'm going to show up in downtown Portland and protect these buildings with my AR-15 or whatever, and if anybody tries to grab it for me, I'm going to shoot them. Niðurstöðunni var víða mótmælt í gær, en fylgjendur skotvopnaeignar hafa margir hverjir fagnaðinni. The jurors got the real information and the jurors made the real decision. Kudos to the jurors. Í dag er alþjóðlegu minningadagur transfólk sem hefur ýmist verið myrt eða svift sig lífi. Samtökin 78 efndu til minningarstundar nú undir kvöld og þar er Höskuldur Kári Skram, fréttamaður. Já, minningastundin fór fram hér í húsnæði samtakana 78 í miðborg Reykjavíkur. Það voru samtökin Trans Ísland sem stóðu fyrir þessum minningardegi og hjá mér er Alexandra Brím, forseti borgarstjórnar. Þú tókst til máls á þessum fundi í dag og varst með í þessari minningastund. Já, hver er staða transfólks á Íslandi og eru þeir að verða fyrir að mæta miklu fordómum? Sæll, takk fyrir. Staðan er betri en á heimsvísu en gæti verið enn betri þó. Það er einir ennþá af fordómum og við vitum af fólki sem er að taka eigi líf. Mér er að segja tvö ungmenni sem ég veit af sem tóku eigi líf á árinu. Þessi dagur náttúrulega ekki svolítið þungt á okkur en bannværasta árið síðan að mælingar hófust sem við höfum tölur fyrir en okkur skilst að það hafi 375 transmanneskur verið myrtar á heimsvísu það sem hafi árinu. Þýðir þetta að fordómar eru að aukast á heimsvísu? Já, það gæti þýtt það. Það getur líka þýtt að það sé bara verið að halda betur utan tölurnar eða það sé verið að láta okkur vita af meiru en það er líka bara að við erum að sjá jafnum höndum við aukin réttindi, þá erum við líka að sjá aukna mótspyrnu og afturhald. Við erum að sjá ríki í heiminum fara í áttina að svona öfga valdboðshyggju og afturhaldstefnu og það bitnar á hins vegin fólki og transfólki í heiminum og við erum að sjá þetta aukast jafnum höndum, þetta er stórhættileg þróun. En hvernig hefur umræðan verið að þróast hér á Íslandi? Ég vil meina að við séum í ágætis málum. Að margt sem að mætti fara betur, við mættum taka betur utan trans og hins eginn ungmenni, til að við sem er félagsmiðstöð, ég myndi segja að það þyrfti að gera betur í því á landsvísu, það er alltaf að vera vinsælla og vinsælla hins eginn félagsmiðstöðin í Reykjavík, það er að sækja krakkar af öllu suðvesturhorninu, þannig að auðlaust eftir þörf sem að þarf að anna betur, ég myndi vilja að breyta reglum um vinnustæði svo að það stofnanir og þau fyrirtæki sem að vilja hafa ókyngreind salerni séu ekki beitt dagsektum af ríkinu, þetta er í andstöðu við lögum kynrænt sjálfræði og ég vil meina að þau bara laga það. Takk hérlega fyrir þetta. Já, við erum á réttri leið en það er margt sem þarf að laga ennþá en við látum þessu lokið. Einmitt. Kæra takk fyrir þetta, Höskuldur. Og við snúum okkur öðru því nú er innan við mánuður í að nýjasta almenningssundlaug Reykjavíkur verði opnuð. Þá fá íbúar í Úlfarsárdal og Grafarholti langþráða hverfislaug. Það var ekki is og þiss í nýju sundlaugin í Úlfarsárdal þegar fréttastofu bara garði en það breytist fljótt. Við ætluðum að opna til að byrja með fyrir skólasundið inn í laugina en stóð til að opna út í laugina á nýju ári en nú er bara alltaf undan áætlun þannig að við erum að stefna því að opna hérna fyrir almenning laugardaginn 11. desember. Laugin er hugsuð fyrst og fremst til að sinna ört stækkandi íbúðakverfi í Úlfarsárdal og Grafarholti. Er beðið eftir þessari laug með eftirvæntingu hérna í hverfinu? Já, það held ég. Skólabörnin hafa þurft að fara út fyrir hverfið í skólasund og íbúa náttúrulega líka, þannig að ég held að sé mikið tilhlökkun að fá svona glæsilega laug hérna inn í hverfið. Síðast var opnuð almenningslaug í Reykjavík fyrir 23 árum. Það var Grafarvogslaug. Kostnaður við gerð Dalslaugar ásamt menningarmiðstöð og bókasafni sem er í andri hennar er á varðalagi dagsins í dag 3,3 milljarðar. 25 metra útilaug með 6 brautum og svo erum við með innilaug fyrir kennslu og allt sem því fylgir að vera með sundlaug, heiti pottar, einbað og svo framvegis.
Framkvæmdir hafa tekið þrjú ár. Lögin er alveg við Dalskóla sem var tekin í notkun árið 2019. Þá gert ráð fyrir að framkvæmdum við íþróttamiðstöð verði lokið á næsta ári. Heildarprojektið sem verið að fjárfesta hérna held ég að sé 12-13 milljarðar. Eigendur veitingastaðar á Hofsósi sem neyddust til að skella í lás fyrir tæpum tveimur árum vegna olíumengunar bíða enn eftir úrlausn sinna mála. Þau kalla eftir aðkomu umhverfisráðherra. Veturinn 2018 keyptu Júlía Jónsdóttir og Þorgils Pálsson hús á Hofsósi. Tóku það allt í gegn og opnuðu þar veitingastaðin Berg Bistró sumarið 2019. Aðeins nokkrum mánuðum síðar neyddust þau til að loka staðnum vegna bensínmengunar sem rakin til leka úr tanki bensínstöðar N1 handan götunar. Þetta náttúrulega bara mjög bagaleg staða að vera í og hefur komið mjög illa út fyrir okkur. Bæði það að hafa byggt hér upp nýjan rekstur og þurfti að skella lás eiginlega bara strax og þar að leiðandi höfum við ekki þá atvinnu sem að við sköpum okkur og ætluðum að starfa við og þar að leiðandi engar tekjur. Hjónin segja N1 hafa dregið lappirnar í málinu. Hafa ýmsar tilraunir verið gerðar í kringum húsi til að losna við bensínlykt en án árangurs. Það voru settar hérna sett blásari við húsið hérna á norðargaflinum og undir plötuna sem átti að sjúga út mengunina og gera þar að leiðandi vistvænt umhverfi hérna inn í húsinu. Það hefur ekki skilað nægilega góðum árangri. Þau segja sveitarfélagið og stjórnvöld hafa staðið illa að málum, enga aðstóð boðið og ekki haft samband. Ég eiginlega bara spyr hvar umhverfisráðherra í þessu einu stærsta mengunarslysi Íslandssögunar í þéttbýli. Eru þið vongóð að þetta mál leysist? Já, já, maður verður að vona það. Öll skýta mál leysist á endanum. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri felldi Óslóartréð í Heiðmörk í morgun. Tréð mun prýða Austurvöll yfir hátíðarnar og verða jólaljósin tendruð á sunnudag eftir viku. Tréð rúmlega 65 ára sitkagreni 14 metrar á hæð. Borgarstjóri naut aðstoðar skógarvarða þegar tréð var fellt til að tryggja allt færi fram eftir settum öryggisreglum. Sá siður hefur skapast á undanförnum árum að sækja Óslóartréð upp í Heiðmörk í stað þess að flytja það frá Noregi eins og gert var áratuga skeið. Meðal þeirra sem voru viðstættir athöfnina í dag var sendiherra Noregs á Íslandi. Og við dagur höfum svolítið fyrir að fella það því að við reyndum að vera ekki að stytta óþörfu og vera svona stórar mikla greinar neðst. En þetta hafðist. Þetta er afskaplega fallegt tré. Já, þetta er alveg gutt fallegt með könglum og Já, það þarf alltaf að skreita það, sko. Þannig að það er svona ekki á hverju ári sem maður finnir svona fallegt. Tekur á þessu, sagðir áðan að fella þetta tré og maður þarf að beita vissi tækni. Ertu allt árið að æfa þig fyrir þennan viðburð? Nei, hérna nú skógræktarfélagið beinlínis á bak við mann, sko. Og þannig að við förum í gegnum öryggisatriði á hverju ári til að tryggja að það hafi nú ekkert gleymst. En þetta gengur nú ótrúlega vel. Við erum dásamlega hefð með veður í dag og Það bara einhvern veginn jólin komi í hjartað á þessum tímamótum. Og jólalandi svífur yfir í Budapest höfuborg Ungverjalands og þar hefur árlegur jólamarkaður verið opnaður á ný. Markaðurinn var með öðru sniði í fyrra vegna COVID-takmarkana og var þá aðeins á netinu. Það gleðast í margir yfir að geta mætt á staðinn í ár, keypti jólagjafir og andaði sér ilmi af ristuðum kastanjuhnetum og öðru góðgæti. Vegna faraldursins þarf þó að fara öllu með gát og gestir eiga sína staðfestingu á bólusetningu eða eldra smiti. Hát nagyon örülünk. Kifejezetten. A forradból hiányzott a csajról látom. Hát az nagyon. Yes, we tried gulasz szupe. Allsherjar endurbætur fara nú fram á Skálholtskirkju. Meðal annars verður ný kirkjuklukka sett upp í stað þeirrar sem brotnaði fyrir tæpum tveimur áratugum. Til þess þurfti að taka fjórar klukkur niður sem hver sig eru alltaf 700 kíló að þyngd. Kapp er lagt á að ljúka endurbótum í Skálholti fyrir 60 ára vígslu afmæli kirkjunar 2023. Ný kirkjuklukka á að vera komin upp fyrir næsta vor. Kirkjuklukkurnar eru gjöf frá Norðurlöndunum. Sú danska brotnaði og þurfti að taka allar niður til að setja nýju klukkuna upp. Og sú danska, hún datt niður hérna við messu upp á Skálholtshátíð 2002 með miklum drunum og brotnaði það illa að það er ekki hægt að gera við hana. Kirkjuklukkur sem venjulega hringin jólin í Skálholti verða því verklausar þessi jól.
Aldagömul klukka leysir þær af hólmi. Hver veit nema að þetta verði klukkan sem að hringir inn jólin í Skálholtskirkju. Kannski er það vel við hæfi því að hún er talin frá 12. öld. Upphaflega var hann talin aðeins yngri en danskir sérfræðingar segja þetta og við trúum því. Danskir klukkusérfræðingar komu til landsins til að taka allar klukkurnar niður og nýja klukkan verður steift með sama tóni og svo gamla, D. Það má ekki ske í klokkuna nú. Það er það viktigste í vores job. Og så bagefter begynder jeg at tænke lidt på, hvad er det, vi skal lave. Der er ikke to projekter, der er ens. Der ligger nogle beregning bag det hele hver eneste gang, fordi det er lidt at sige med klokkens vægt og hvordan den er hængt op. Dönsku klukkusmiðirnir ferðast Danmörku, Grænland og Ísland. Þeir sækja mörg hundru kirkjur heim árlega. Det er jo en speciel oplevelse hver gang, når man kommer i tårnet og ser de gamle genstande og ja, historien er jo speciel. Jeg tror, vi er lidt nørdet. Man måste være lidt nørdet til at tage det jobbet. Ja, det tror jeg. Já, byggjumst velvinninga á því að textavélin var ekki alveg þarna í réttum takti og smá óþekk við okkur. Vorum að það ekki komið að sök. Við ætlum að líta til veðurs. Það var bjart veður víða land í dag en jafnframt nokkuð kalt en að morgun hlýnar frekar ört þegar hitaskil fari yfir landi. Vestalands verður þungbúið og rigningamun á köflum en öllu sólríkara þegar austar dregur á landinu og þá sérstaklega þegar líður á daginn. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Nóg var að mörkum og vandræði Manchester United héldu áfram þegar leikið var á ný í ensku úrvalsdeildinni í dag. Eyjakonur eru komnar í 16 liða úrslit í Evrópubikarnum í handbolta eftir tvo góða sigra á grískum andstæðingum. Topparottan harnar í úrvalsdeild karla í körfubolta og Birkir Már Sævarsson sáttur við þá ákvörðun að leggja landsliðskonna á hilluna. Ég búin að hugsa þetta lengi en svo tók ég ákvörðun fyrir svolítið síðan líka. Við heyrum meira frá Birki í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við næst að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Óbólusettir COVID-sjúklingar sem liggja á Landspítalanum eru engum ungir karlmenn, erlent verkafólk og yfirlýstir andstæðingar bólusetninga. Yfirvöld reyna að ná sérstaklega til þeirra sem hafa síður aðgang að bólusetningu í heimalandi sínu. Frambjóðandi sem kærði framkvæmd alþingiskosningana í Norðvesturkjördæmi segir að málinu verði skotið til Mannréttindadómstóls Evrópu ef alþingi staðfestir niðurstöðu seinni talningar í kjördæminu. Óeirðir brutust út í Rotterdam í Hollandi í nótt þegar hertum sóttvarnaraðgerðum var mótmælt. Þúsundir mótmæltu einnig í Austurríki í dag. Bæjarstjóri Árborgar segir gríðarlega óvissu ríkja byggingaframkvæmdir á Selfossi vegna skorts á sementu og öðrum byggingarefnum. Sjónvarpsfréttir verða ekki fleiri í kvöld, nýjustu tíðindi auðvitað áfram á rúv.is og í útvarpsfréttum allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar.